¿Y cómo inicio? Ah, hola. ¿Y ahora? Ah, con las flechas. Con las flechas. ¿Hace cuánto no juego con las flechas, man? Ay, cabrón. ¿Y esos quiénes son? Ok, ok, sigo de largo, sigo de largo. Eh... Ah, ¿qué? ¿Con este control? No, man, me voy a tardar una eternidad, ¿sí? No. Preferiblemente con este, la verdad. Ay. No sé en cómo no me habría hecho daño caer desde ahí, man. Uy. ¿Qué soy? Un nene, ¿no? Soy un niño. Oh, ¿con qué corro? Tengo que tomar impulso. Ah, no, esto, ¿no? Ah, ya. Ahora. Uy. Ay, no jodas. Ay, no jodas. No, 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 espérate, espérate, espérate. Sube, sube. Sube, niño. Sube, pendejo. Ya nos vieron, hay que rajar de acá. Este niño no se cansará, ¿eh? Tengo miedo de que esté corriendo y se me gaste la energía en cualquier rato. Me van a ver, ¿no? Me vieron. No. No, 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 no. Me durmieron. Salta, salta, salta. No. Ok. Salta. Y acá, ¿qué? Sigue corriendo, niña, no te trabes, no te quedes. ¡Ah! ¡Ay, mierda! ¡Los perros! ¡Ay! Uf. ¡Ay, no! Ah, paso por abajo, ¿no? Pero eventualmente me voy a quedar sin aire. ¡Ay, güey! Chonchitos. No, ¿qué les pasó? Chanchitos. Pobres chanchitos. Me va a agarrar una congestión, boludo. Me va a dar un resfrío de estar mojado así con este frío. Ok.
Pollitos. Pollitos. Y más cerdos muertos. Ya entendí. Bueno, lo hice al revés. Ya ni modo. Ok. Venga, mis hijitos. Vengan con papá. Viene, ¿no? Sí, bien. No, ay, men. Se maltrata animales, eso, what the fuck. ¿Por qué carajo hicieron eso? No, mis pollitos. En esta vida es difícil soltar, pero duele más aferrarse. ¡A la mierda! ¡Para! ¿Me morí? Como decía, en la vida duele más aferrarse que... Bueno, no sé. ¡Au! ¡Ay, guacala! Chancho. Cerdo. Asquito. Asquito. ¿Pero por qué mataron tantos cerdos? No entiendo. Había un montón de cerdos allá, hay un montón de cerdos acá, más que nada. En la granja. ¿Qué es eso? Son gusanos, ¿dónde se mueve eso? What the fuck? Barro. Ok, no puedo saltar. Ah, ¿qué? Ese chancho tiene un gusano saliendo de su culo. ¡Ay! ¡Ay, qué carajo! No, no, espérate, chancho. ¡Ah! ¿Qué carajo le pasa a ese chancho? Pero ¿y ahora qué hago? ¿Y ahora qué hago? Ah. ¿A dónde voy? Ay, carajo. Qué turbio. No, qué asco. Chancho. Chancho, ¿estás bien? Ven aquí, Chancho. Ven aquí, Chancho. Chancho. Te necesito acá. Ok. Permiso, ¿eh? Ok. Pero... puede ser como en Thriller. Como en Thriller. ¿Y esto para qué es? O sea que tengo esclavos ahora.
Ese gusano está vivo encima. ¿Y por qué podía controlar de esos tipos? ¿Están muertos o algo así? ¡Ay! Ok. A ver. Ok, dejó de llover. Más barro. Y creo que no sé, no espero no haber visto una persona ahí adentro. ¿Qué? ¿Es gente enferma? ¿Qué son esas cosas? Vale, sí son personas, pero... A ver... Por allá. ¿Tengo que romper esto? Ah, no. Bueno. Vale. ¡Mis pollitos! Ah, no, son pájaros. ¿Y acá qué? ¿Por qué viene la caja arriba? Estoy viendo cosas arriba. Creo que hay que hacer todo un mecanismo. Esto. Ahí arriba. Ah, amigo. Ah, pero... no llego. Ahí estamos. Pollitos. ¡No mames! Pollitos. A ver. O si no les tiro. No, no puedo. Ya, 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 ya. Ya salí al exterior. Estoy en la ciudad. ¿Dónde estaba antes? En el campo, en el bosque, ¿no? Yo vine a la ciudad. Y a todo esto... Ay, cabrón. No mames. A todo esto, ¿soy un niño perdido o algo así? Ah, tengo que saltar, ok. ¿Qué mierda? ¡Ay, no! ¡Ah! Vivo en un mundo apocalíptico o algo así. Esclavizado por gente... ¡Ay! Gente millonaria. ¿O que quiere niños? ¿Y por qué yo estoy siendo...? No, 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 no. ¿Qué es el...? ¿Y por qué yo estoy queriendo ser capturado? ¿Qué hice? ¿De quién estoy escapando? Solo sé que tengo que seguir adelante. Pero adelante hasta no sé cuánto. En algún momento tendré que detenerme, ¿no? A entender qué está pasando aquí porque... no entiendo nada. ¡No entiendo una verga! ¡No! Caminan muy extraño. ¡Ay! ¡No, no, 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 no! ¡No, no, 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 no! ¡Levántate, levántate, chamaco! ¡Levántate, chamaco!
Alto. Alto. ¿Qué? Camino, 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 camino. Alto. Camino, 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 camino. Alto. ¡No! Camino, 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 camino. Alto. Camino, camino. ¿Quiénes son esas personas? ¿Qué? Ay, no vi, ¿qué es acá? ¡No! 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 ¡Soy un pendejo! Camino, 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 alto. Puta madre. Camino, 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 alto. No, camino alto. Vueltita. Camino, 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 alto. Camino, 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 camino. Camino, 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 camino. Ya. Camino, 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 camino. Ya pasé, ¿no? ¿Qué? No me vieron. ¡Maldita sea! Maldición, no, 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 perro de mierda, no, perro de mierda. Oh, no, me vio. Ay, no llego. Perro, no. ¿Por acá? No, te engañé, estoy acá. Estoy acá. Ahora volví a subir. ¡Te engañé, estúpido! ¡No! ¡Hala! Me está mordisqueando el pedazo, man. Estoy acá. Te engañé. ¡No, no, no! Te engañé. Me fui al otro lado. Estoy del otro lado. Me fui. Estoy aquí, ¿me ves? ¿Me ves? Ok. ¡Nos vemos, imbécil! ¿Qué? Ah, la mierda. No, hombre, dejo mi vida en tus manos, esclavo. Ya, ahí nada más, Ya, gracias. ¿Por qué necesitaré esta caja? No sé, pero la voy a mover. ¿Otra vez? Síguele. Síguele, ¿qué hace? Síguele. Ahí nomás. Ah. Pero... ¡No! ¡Ay, la verga! No puedo pasar, ¿no? Tipo, hay unas escaleras así, pero mi personaje no me impide pasar por ahí, creo. Así que tengo que seguir, sí o sí. Ok, no puedo agarrar nada acá, ¿no? No puede ser. A ver ahí. ¿Qué pasa si me pongo esto? Mierda. Ok.
cual. Y me lo vuelvo a poner. Y entonces este sujeto me puede llevar hacia... Ahí están los tipos malos, pero si no queda de otro... Supongo que no quedará de otra.